Bia mono muraria ase electrical and electronics tobwata amang'ana a wiring. Okonyora kero tukwagacha chinyomba wika tutware estima. Estima eye na tokora tonyeki nyomba wika tokore wiring. Ase wiring eyu nero chiri pipe chiri mumaete chimwamu togo train wanafunzi na kibago chibeke wall kero omonto akwagacha tacha nande abeke plaster nande ochake gwata emetaro. Tokoba train the right way kere bundi atarakore plaster achakore piping amanye kogenderera nande nkorora ore ase chisaiga nkorora omorando ori ore grey eyu it is what we call surface wiring. Osekere tobwata amatanga onyorora abamura bari bekenyoro iga bagocha connect estima iga bono tokoboroki safe ways totwara amatanga nande omonto acha akora abantu nande bayi ase estima. Apart from wiring, tobwata amang'ana akoroku solar. Ase solar, ase bono ase twaikeire chi new technology chiachire. What new technology goteba bono ase bono chi estimate twanarire rinde ngore ikere ngaki kwanyora embura yature estima yachire kwanyora omonto gosenya gitari kwabota omonto orenga ICU mwachaka gutumia generator nande generator nuroche na amafuta. Kero kwabekire solar no mugaso bwekaiga ugotumia estima etari korima. Okogora solar panel ne battery wanongo train tore chibundi chigoche chikobekele solar buya chikobekele ne battery chiri chiaye otumie ekolasti emiaka otige gwakana chibill chi estima kiagera no bono chi imitindo ya chiro gochi ase solar ekerero no twaikeire. Apart from there, nande ngo train tora mang'ana a CCTV. Pero chiboniga twabeira abangi, twichoire. Ona abantu kero omonto ngo takare kurigeria mang'ana a security. Omonto konyora mwabokire mambi mwachire bo mwensi ekebago mwatigire compound yoka. Bono ase security eyu bono nabokobeka mwago CCTV camera. Gose nabokobeka an electric fence. Fence yeri nonyo muibika gutaka gocha takonyara gutuma. Ose naacha nabokomorera se CCTV camera from just your phone. Ona mang'ana yu CCTV tonyabwate. Tobwata mang'ana ya electric fence. Tobwata mang'ana ya kengero. Okonyora obwate compound yenene. Tobwate gose totebe watchman. Nabo monta gocha geita akuniga kengere kebuge uchikomoigorera turuche yuna mang'ana amaya yekerero asoborendi. Ona electrical, those are some of the things tobwata mang'ana mange unoroche gusiye ito abantu abange nabaremi igon tobwate tea factory echinchitaete chibundi chigo deal with motor rewinding. Osechi mota chiri machine chiri chigotumika ase factory bonongo train tura abanafunzi beito na kibago chigokora egasi ase factory echo nande omonto karata ke ochire retire utakire kubeka etinga ose efundi estima nero ekorigigu eche emokorere installation yetinga eri in case ke gosarika bado ne omonto bwestima gocha a service. Ono amang'ana ayu naro go train tore. Ono ayuna some of the packages tobwata ase electrical tobwata ebinte ebinge mono. Oze electrical nere backbone. Bile stima ntokogendera tokobige sunte. Andake madama Nyamuita Department ya Electrical and Electronics uno wati kilikuwa na mono ikumulekire bintu bigutire stima. Lakini abantu bande mbalegeiga andake bagande chikoba gusina ababundi b'HTV chisimi ngo train muri abantu nabo. Obo bundi bwe HTV chisimi ngo train tore under the section of electronics. Electronics tobwate electrical and electronics. Wana say electronics nariyo kworo kiguna ki okorro mu chando beira se TV yane ase basi yane mbwate usase keto yo chiboniga okonyora obo bundi kwanza bwesimi bwokaiga nabo mwana aragenda keroka gari aigori eduka yaye atebinchi ne bundi yesimi umete ko mwakanira bills yune simi yo katarabika nonye TV gabu gose keto yo chibone electrical nabe ekokonyo mwana ogo konyora ikebagukiaye.